Dieu ne promet pas que nous ne ferons jamais face à des problèmes, au contraire. Il promet d'être avec nous à travers ces épreuves, s'assurant qu'elles ne nous submergent pas. Mes chers amis, c'est là le cœur de ce que signifie avoir Dieu pour refuge. Il ne s'agit pas d'éviter toutes les difficultés, mais de les affronter avec la certitude que Dieu est avec nous. Il s'agit de savoir que, peu importe la taille du problème, notre Dieu est plus grand. Peu importe la force de la tempête, notre refuge est plus solide. Je veux que vous réfléchissiez à votre propre vie. Où cherchez-vous refuge? Essayez-vous de traverser les tempêtes de la vie par vous-même? Ou courez-vous vers la tour forte de la présence de Dieu? Rappelez-vous, Dieu n'est pas seulement un refuge pour certaines personnes ou dans certaines circonstances. Il est notre refuge, le vôtre et le mien, en tout temps et en toute situation. Prenons l'engagement aujourd'hui de nous tourner vers lui en premier, de nous confier en sa force plutôt qu'en la nôtre. En le faisant, nous trouverons une paix qui surpasse toute intelligence, une force qui ne faillit jamais et un refuge qui ne peut être ébranlé. J'ai voulu tenir seul debout, porter mon fardeau à bout de bras. J'ai cru pouvoir traverser tout sans jamais demander ton bras. Hey, mais la tempête était trop forte et mes forces se sont brisées. Je cherchais un abri ailleurs, des murs qui n'ont pas tenu, fragiles et fissurés. Alors j'ai cessé de lutter, j'ai levé les yeux vers toi, j'ai couru le seul refuge, la seule voie. Oh mon Jésus, tu es ma tour forte, plus grand que mes problèmes, plus solide que mes peurs. Oh mon Jésus, tu es ma tour forte. Je cours vers tes hauteurs et je trouve la paix dans mon cœur. En tout temps, en tout lieu, tu es mon abri. Tu es pas promis l'absence d'orage, mais ta présence à mes côtés. Tu ne m'as pas ôté l'épreuve, mais tu l'as traversée à mes côtés. Et le problème n'a pas grandi, c'est toi qui t'es montré plus grand. Tu as déposé en moi cette paix qui dépasse l'entendement. Refuge de tous les peuples, hey! Abri de mon âme lasse, tour forte où l'on accourt, où le mal s'efface. Tu n'es pas le Dieu d'un seul, ni d'un seul instant. Tu es notre refuge, le mien, le sien, en tout temps. Plus grand que toute tempête, plus haut que tout danger, le rempart qui ne cède pas, le roc qu'on ne peut ébranler. Je cours vers toi. Seigneur, remplis-nous à nouveau de ton Saint-Esprit. Donne-nous la force d'être des témoins courageux pour Christ et guide-nous dans toute la vérité. Nous restons fermes sur tes promesses.
sachant que tu es notre refuge et notre force, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Aide-nous à nous arrêter et à savoir que tu es Dieu, nous confiant en ta souveraineté sur toutes les circonstances. Que ta volonté soit faite sur la terre et dans nos vies comme elle est faite au ciel. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Merci Seigneur d'entendre et d'exaucer ma prière. C'est au nom puissant de Jésus que je prie. Amen. Nous voici devant toi, le cœur grand ouvert. Apprends-nous le silence au creux du désert. Arrête nos courses, calme notre voix, que nos âmes sachent que tu es le roi. Souffle sur nos vies, brûle Saint-Esprit, remplis-nous encore de ton Saint-Esprit. Rends-nous courageux, témoins de ta vie. Tu règnes, tu es puissance et gloire. En toi nous restons fermes dans l'espoir. Au cœur de l'orage, tu restes notre paix. Secours assuré qui jamais ne nous laisse. Guide-nous, ô Esprit, dans la vérité, et fais-nous tes témoins, brûlants de clarté. Tiens-nous dans ta main, conduis nos chemins. Remplis-nous encore de ton Saint-Esprit. Rends-nous courageux, témoins de ta vie. Tu règnes, tu es puissance et gloire. En toi nous restons fermes dans l'espoir. À toi la puissance, à toi la puissance, à toi la gloire, au siècle sans fin, tu es la victoire. Ta volonté soit faite ici-bas, comme au ciel. Seigneur, accomplis-la. Remplis-nous encore, embrase nos vies, envoie-nous Seigneur, témoins de ta vie. À toi seul le règne, à toi la gloire. Au nom de Jésus, nous gardons l'espoir. C'est au nom puissant de Jésus que nous prions. Amen. Au nom de Jésus, je demande ta protection divine contre chaque attaque de l'ennemi. Préserve-moi du mal, du danger et des complots mauvais. Entoure-moi de tes anges et bâtis une haie de protection autour de moi, Seigneur. Je t'élève mes proches, te demandant de les bénir comme tu m'as béni. Répands ta faveur sur eux. Protège-les du mal et attire les plus près de toi. Puissent-ils aussi trouver refuge en toi et expérimenter la joie de ta présence, Seigneur. Alors que je prononce cette prière avec tous ceux qui m'écoutent, je suis reconnaissant pour chaque cœur qui s'ouvre devant toi en ce moment.
nous nous accordons pour nous élever les uns les autres devant ton trône de grâce. Oh, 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 hey. Dans le grand silence, au milieu des cris, quand mon cœur chancelle sous le ciel de nuit, je pose mes armes, je m'arrête enfin pour voir ta grandeur et tenir ta main. Remplis mon âme de ta sainte flamme, guide mes pas tout près de toi. Tu es mon refuge, ma force et mon abri, un secours présent quand tout s'effondre ici. Que ta volonté soit faite en ce bas monde, comme au ciel de gloire où ta paix abonde. Donne-moi la force de briser la peur, d'être ton témoin, un humble serviteur. Sur tes promesses je reste debout. Tu es souverain, tu veilles sur tout. Tu es mon refuge, ma force et mon abri, un secours présent quand tout s'effondre ici. Hey, que ta volonté soit faite en ce bas monde, comme au ciel de gloire où ta paix abonde. À toi le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles la victoire. Au nom de Jésus, ma prière s'élève. Tu m'as exaucé et mon doute s'achève. Tu entends ma voix, je marche parfois. Amen. Mes amis, examinons maintenant les versets 4 à 7 du psaume 46. Le verset 4 nous dit: il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Ce verset peint une image magnifique de paix et de joie dans la présence de Dieu. La cité de Dieu représente son lieu de demeure, où son peuple trouve sécurité et bonheur. Le fleuve symbolise le flux constant des bénédictions de Dieu, rafraîchissant et soutenant son peuple. Cette imagerie nous rappelle Apocalypse 22, verset 1, où l'Écriture dit: il me montra un fleuve d'eau de la vie, limpide comme du cristal, qui sortait du trône de Dieu et de l'agneau. Les deux passages parlent de la présence vivifiante de Dieu parmi son peuple. Mes chers amis, ce fleuve de la présence de Dieu n'est pas seulement un espoir futur. Il est disponible pour nous dès maintenant. J'ai marché dans des terres sèches, le cœur comme un désert.
La soif rongeait mon âme et le ciel restait de fer. Le tumulte de la ville couvrait ma voix qui pleure. Seul au milieu des foules, j'attendais une heure meilleure. Mais j'ai levé les yeux vers la source cachée. Un murmure, un seul mot: Seigneur, viens m'abreuver. Oh mon Jésus, tu es le fleuve qui jamais ne tarit. Tes courants de joie réjouissent la cité. Oh mon Jésus, tu es le fleuve, mon âme refleurit. Au cœur de ta présence, je suis enfin rassasiée. Et tu n'as pas tari quand tout semblait fini. Du trône a coulé l'eau limpide comme un cristal. Tu as planté ta paix là où régnait l'aridité. Mon désert est devenu jardin par ton souffle vital. Oh, les sanctuaires du Très-Haut, demeure de l'Éternel, cité que rien n'ébranle, forteresse au creux du ciel. Tu es le Dieu présent au lever du matin, le fleuve qui rafraîchit, qui ne s'arrête jamais en chemin. L'agneau et le Père, la source de la vie. En toi mon cœur habite, en toi tout est accompli. Tu es le fleuve, oh, tu coules encore, oh, au cœur de ta présence. Je revis, je revis. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je me tiens avec crainte devant ta majesté et ta puissance. Ton nom est élevé au-dessus de tous les noms, et ta gloire remplit la terre. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, la source de toute vie et de toute sagesse. Je m'émerveille de ton amour sans borne, de ta miséricorde infaillible et de ta justice parfaite. Tu es mon rocher, ma forteresse et mon libérateur, celui qui tient l'univers entre ses mains, Seigneur. Je te remercie pour ta présence constante dans ma vie, pour être mon refuge dans les moments de détresse. Je suis reconnaissant pour la paix qui coule comme un fleuve de ton trône, rafraîchissant mon âme. Merci pour ta parole dans le psaume 46 qui me rappelle ta force et ta protection inébranlable. Je te suis reconnaissant pour ta patience envers moi, pour ta direction à travers les tempêtes de la vie et pour ton immense compassion. Merci pour tes provisions et tes bienfaits quotidiens. Les heures défilent et le ciel reste noir. Mes forces s'épuisent au fond du canapé. Le doute murmure qu'il n'y a plus d'espoir, que ta sainte promesse est envolée. Mais j'ouvre mes mains sur le droit chemin, je brise le doute, tu entends ma route. Même dans le silence, tu prépares ma victoire. Quand mes yeux ne voient rien, tu écris mon histoire. Le psaume 46 est mon fort, mon rempart. Ton temps est parfait, il n'est jamais trop tard. Habacuc l'a dit, l'attente a une fin. Ce que tu décides arrive toujours. Tu agis dans l'ombre, tu traces le chemin.
Amen. Dieu Tout-Puissant, au nom de Jésus, je déclare que nulle arme forgée contre moi ne prospéra. Je réprime la peur, l'anxiété et le doute au nom puissant de Jésus. Je lis l'esprit d'incrédulité et je proclame l'esprit de foi dans ma vie. Seigneur, fais de moi un instrument de ta paix dans ce monde turbulent. Utilise-moi pour apporter l'espérance aux désespérés et le réconfort au cœur brisé. Que ton eau vive coule à travers moi, apportant la vie et la joie à ceux qui m'entourent. Je prie pour la guérison dans tous les domaines de ma vie, physique, émotionnel et spirituel. Touche mon corps de ta puissance guérissante, réparant ce qui est brisé et restaurant ce qui est faible. Guéris mon cœur des blessures passées et des déceptions, remplaçant la douleur par ton amour parfait. Renouvelle mon esprit par ta vérité, transformant mes pensées pour les aligner sur ta volonté. La nuit s'éternise, le doute me suit. Mes forces s'épuisent, je tombe sans bruit. J'ai prié, j'ai pleuré, j'attends un matin, mais le ciel reste sourd à tout mon chagrin. Alors je murmure ton nom dans l'obscur. Tu n'oublies pas ta promesse pour moi. Ton heure viendra, je m'appuie sur toi. Même dans la nuit, tu travailles pour moi. Je garde l'espoir et je crois en toi. Habacuc l'a dit, la vision attendra. Autant que tu fixes, elle s'accomplira. Oh, tu n'es pas distrait, tu n'es pas distrait, tu n'es pas en retard. Dans l'ombre, tu tiens déjà tout dans tes regards. Alors je relève les yeux de mon rêve. Tu n'oublies pas ta promesse pour moi. Ton heure viendra, je m'appuie sur toi. Même dans la nuit, tu travailles pour moi. Je garde l'espoir et je crois en toi. Arrête-toi, mon ami, il est ton Dieu. Ni l'attente ni la peur ne ferment les cieux. Cette saison de larmes deviendra un chant, un témoin de victoire au prochain lever de l'an. Tu n'oublies jamais, non, tu te souviens. Ton heure viendra, je suis dans tes mains. Je garde l'espoir, je m'appuie sur toi. Et j'attendrai par la foi. Dans Proverbe 18, verset 10, nous lisons: Le nom de l'Éternel est une tour forte. Le juste s'y réfugie et se trouve en sûreté. Ce verset fait écho au sentiment du psaume 46. Quand nous courons vers lui, nous trouvons la sécurité. Quelles que soient les tempêtes qui font rage autour de nous, mais que signifie faire de Dieu notre refuge? Cela signifie se tourner vers lui en premier quand les problèmes surgissent.
plutôt que de compter uniquement sur notre propre force ou sur des solutions mondaines. Cela signifie faire confiance à sa sagesse au-delà de notre propre compréhension. Cela signifie trouver notre paix dans sa présence et non dans l'absence de problèmes. Mes amis, faire de Dieu notre refuge est un choix quotidien, une habitude que nous devons cultiver. Ce n'est pas toujours facile, surtout quand les défis de la vie semblent accablants. Mais plus nous nous exerçons à courir vers Dieu, plus cela devient naturel, et plus nous expérimentons sa fidélité, plus notre confiance grandit. La terre tremblait sous mes pas, le sol cédait, j'étais perdu. Les montagnes glissaient en moi,